Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman. Jadi sekarang kita liburan di hari sekian ya. Hari keberapa? Berapa? 3 ya? 3 kali ya. Sabtu. Nih kita lagi 2. Kita lagi jalan ke air terjun apa? Benang Kelambu. Nah, bukal dulu. Benang Stokel. Benang Stokel Stokel dulu guys. Ya, tadi tiket masuknya 5.000 per orang. Ini jalannya juga lumayan, 15 menitan. Kita Ya, masuk ini hutannya dulu. Ini gue jalan berdua aja. Tadi temen gue nggak jadi, dia karena ada keluarganya katanya datang. Ya gitu, gini aja dah berdua. Entah tapi nyusul apa enggak. Nah, kayak ginilah jalannya. Jalannya adem juga sih meskipun jauh. Ini. Sini banyak bule-bule juga, cuy. Nah. Itu benang Stokel itu. Iya. Oke ya. Teman-teman, kita langsung ke air terjunnya. Yuk. Kayak mirip-mirip air terjun kembar sih. Gimana tuh? Ayo sana, boleh. Apa ke Benang Kelambu dulu nih? Ya, ke Benang Kelambu dulu baru. Oke, kita ke Benang Kelambu dulu ya. Ntar balik ke sini lagi. Oke, kita ke Benang Kelambu dulu deh. Karena kalau ke sini ntar sekalian baliknya katanya. Oke, naik deh. Gila cuy, lumayan nih tangganya. Aduh. Ya guys, ini dia air terjun Benang Kelambu. Nah. Ramai banget guys, padahal ini hari Senin. Hari sini. Ya. Mandi dulu. Yoilah, mandilah, udah jauh-jauh ke sini masa nggak mandi. Ada bule juga cuy di sini, ramai banget di sini memang. Ntar kita ganti baju dulu. Kita kalian basah-basahan kan. Yuk. Tuh guys. Ini gue rendam nih. Gila men, kalian harus kesini sih, ini seru banget, keren banget juga.
banget. Gila, keren banget deh airnya. Mantep. Dalam. Iya. Gila cuy, airnya dingin banget ini. Wih. Air terjun Benang Kelambu. Di sini banyak lumut. Licin nanti. Ada lagi yang sebelumnya. Nah, masih guys, banyak air terjunnya. Nah, habis ini langsung siap-siap bilas aja kali ya. Iya. Kali karena udah sore juga, kita belum sholat asar juga, men. Nah. Oke guys, ini kita udah selesai dari air terjunnya. Nih, kita sekarang jalan balik. Kalian lihat ini tangganya. Sampai ke atas, men. Oke men, sampai di sini dulu liburannya. Besok kita lanjut lagi liburan, tetap di Lombok. Karena ini udah jam berapa nih? Udah jam 5:30 juga. Ya, oke, sampai jumpa di vlog berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Feel my body aching, I feel like I'm breaking, and I know it all too well. Got another new day, still I'm feeling misplaced. I keep going down, down, down.